For you now, you fit marry single mother? My dear, I no fit try am. I can't try it. Wetin happen? Yeah, because me, I can never be a responsibility to another man's child. What's up, my people? I greet you. It's your boy Itala Davido. At this very moment now, I dey now with this my big bros. Like, e get one or two things now wey e wan tell us. OBO, baddest, who dey breathe? But why you think say now we get a lot of single mother for this Europe? You know say this Europe now, you know say to find love here, if you be Nigeria, Nigeria, or if you be Africa, Africa, e dey hard. Okay. You understand me? The reason why I talk say e dey hard be say, you know, today is because nobody want serious. Dey for here, born, marry. But some people marry o, they live good. You understand? But as a hustler, as a guy wey dey hustle and girl wey still come hustle, if you look im mama, im papa for Nigeria, know as they take dey, you come dey reason say, ah, if I come settle down with this girl now for here, my family dey, I come dey take care of children for here. But that kind thing dey bring make say the guy go just talk say, abeg, I no need, make I just dey take care of only my son. I no wan carry two people put for house dey feed them, dey do this one. You understand? Na understanding between the two. E dey happen like that. Yeah. So, meaning say because of family pressure and all of that, na e dey make the girls, yeah, for my, yeah, yes, yes, na e dey make the girls and the boys also, the both parties. Okay. They think say they no go fit stay, you know, just stay together. You understand? Yeah. Single mother, single father, as far as say you dey take care of the child as a father and as a mother, for me, I no get problem with that. E clear, but for you now, you fit marry single mother? My dear, I no fit try am. I can't try it. Wetin happen? Yeah, because me, I can never be a responsibility to another man's child. You understand me? As me, if I want to get married, whether na Europe here, abi na Nigeria, I just settle down. You understand me? But for me to marry a single mother, say I wan come dey date, even date single mother sef, I can't. You understand? Because I don't want to be a responsibility to that child. You understand? So Okay, na because of the pikin, na im make you dey run? Yes, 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 yes. Na im make me dey run. So, but you not supposed to say that baby supposed to also be your own child? Nah, nah, me no fit take care of another man's child. I can't do that, my brother. No, no, no. I no fit do that. You understand? But what more, let's say now, say, like, this woman dey very nice, like, stuff like that, because you no see am. Ah, my brother, before you know say something, there is something you say, before you go enter something, before you start something, you understand me, you need to check the background of the person wey you wan dey with. You understand? Even though say the person no tell you say e don get child before, but you need to dig deep. As a man, you don't know what's happening. You understand me? You know say na Europe we dey, my guy. You understand? Everybody dey run for im life o. You know how e dey be na Europe. So everybody dey run for im life. And before you start something, before you start relationship, you need to ask question. The girl go ask you, you go ask the girl. Like me, I dey like be honest. I'm a very honest person. Before I will start a relationship with any person or any girl, I go let her know say, ah, see as I take dey o. If na wetin you go fit accept, you go accept am. E clear, but you now, you don marry na as e stand now? Yeah, yeah, yeah. I'm not married, but I'm living with my fiancée and my son. You understand? So Okay. But if you wan marry now, where you go like marry? Here abi Bongo? Here, because I don't want to marry two women. Come out, I come dey marry two girls. Okay. No, I no fit. Okay, you now, you would like to marry for here? Yeah, I would like to marry for here because I already have a son. Okay. You understand? So as I talk say I no go fit take care of another man's son, that kind thing still make say me no go fit go marry another person. Meanwhile, another person come still dey take care of my own son. You understand me now? So na so e be. That kind thing. So, baddest, who dey breathe? So you now, you believe am say true love really dey here now? My brother, e dey for my own side, for my own experience. E dey because when you see a girl wey understand you, the love fit no dey well. A girl wey understand your hustle, understand how you take dey dey, understand where you from dey come, you know, all those understanding. Na me believe, I no believe anything they call love. Love na two people wey dey understand themselves, na a relationship. You understand me? Yeah, so E clear. To round up this program, now you get any kind of life advice for people dey watch you now? My advice be say do wetin make you happy. You understand? Anything wey make you happy, do am. No mind, underminding how people put mouth. tell you. Whether na here you wan settle down with o, settle down. I no dey talk say make you understand say because I dey talk say I no fit marry single mother, e come be say you no go marry am o, you fit still marry. Clear. You understand me? Na man you be. Okay with Thank you very much. Plan for Vitafoam. No wahala. Thank you. So thank you guys for watching. Show them wetin this my big brother talk. So you wey dey talk, watch. Wetin be your own take now? It's your boy Italian Davido. OBO. Baddest.